Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli baitihi ajma'in wa li kaffatil anbiya'i wasyuhada'i wassalihin wa ila arwahil ulama'il 'amilin wal fuqaha'i wal muhaddithin wal qurra'i wal mufassirin wassadatis sufiyyatil muhaqqiqin wa tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Umma ila arwahi abaina wa ummahatina wa khususan ila arwahi jami'i masyayikhina. Al-Fatihah. Minasyaitonir rajim. Bismillah. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil imani wal islam. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ayahuma kita umat sudena hadiron na berbahagia na mulia, sehat-sehat panjang umur. Allah dihita keampunan, ketenangan, keselamatan, segala gelisah susah dicabut oleh Allah, segala doa-doa diterima oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Biarina sadarion kita lanjutkan kitab Tasawuf Minhajul Abidin. Di sabulan na lewat may takaji bahasona hita na maramal ibadahon nabahatan penghalang nabahatan rintangan na por siti tugiot niba rado muntul itungan dalan inda jalan tol. Pala jalan tol, jalan bebas hambatan. Pala ibadahi bahat menghambatna. Na pertama termasuk na membain kita indah nyaman beribadah disibukkan oleh masalah rizki. Sibuk di dalam masalah mangomo. Harani kebimbangan terhadap masa depan. Adong kekhawatiran niba di dalam masa depan. Maka untuk menghadapi on maka jinta diarina lewat adalah at-tawakkuli 'ala Allah fi maudhi'ir rizqi. Bertawakal kepada Allah, kuat penyerahan kepada Allah di dalam masalah rezeki. Angkon na kuat dosandaran ni ati-ati niba di dalam masalah rasoki niba. Suadong waktu niba memikirkan ibadah niba. Anggo ati-ati niba sibuk 24 jam hanya memikirkan rezeki. Sendia on anak on dan sebagainya, nyaris indah dong kesempatan ni ati-ati memikirkan ibadah. Sendia susalama tahu, sendia sutar karejo onau. Aso arana ati-ati ni baik
diisi oleh rizki. Maka menghadapi at-tawakkul, bertawakal kepada Allah dalam masalah rizki. Meta kaji dit sebulan na lewat, pala na lupa nang uday ngau buat tu ibe. Napadua na nabahatan arsakmu, indaum rasokimu, marsak tu keadaanmu, marsak tu penyakitmu, marsak paida-ida anakmu, marsak tu keadaan ni anakmu, permenmu, pompumu, karejon yalai tongkinai, ijia ma alai tinggal, sendia ma alai sanari, biama tongkinai palangadongau, olo kan, olo, dengan dolai tongkinai ruai marbagi palau tinggal kon artoon, ipaturialai di ruai anak kitong kinai palangak pada lurum keau. Paturialai de ruai yang gini alayon tong kinai ise marwai mambalanjoyon marwai tong kinai arurwan na dialai dong keau kebimbangan naonan mambayan ati-aten tas sibuk terus menerus. Maka untuk menghadapi wattaqwidi ilaihi azza wa jalla fi mawdi'il khatar, menyerahkan kepada Allah segala kekhawatiran. Khodo di Tuhanku, au penajolo mene kau ngadong ayahku ning mumai, betul dong mak. Najolo au pena sudong do jiau, mai buktian koma perjalanan hidup ki, rupanya hodo na patureau dohot na memikirkan na mangasuhau. Jadi kebimbangan was-wasi iman memben kita indah tenang beribadah. Allahu Akbar, menyusup manangkinan sude saja nangkin do koni tolu bolas imanaroi marpacu dia tiate muna tolu bolason waktu solat sehingga ro waktu solat ro mamalosok tenang da baulala tongkin naima bahkan lupa ya naro waktu solat aso arana sibuk ni ate-ate memikirkan Allah biar marwai tongkin na yalayon sendia marwai palamato bangau yud durwai yalai jiau Allah mangan dirwai lai tongkin nai go khotir gesekan di bagasan ni ate-ate an saulang terlalu fokus koisi subahat waktu ni udai maribadah sumatenang wattaqwid ilaihi jalla wa azza fi maudil khatir. Serahkan kepada Allah. Sendia peho memikirkan nasib nialai indangkan terben ko alai berubah. Betul doma. Sendia peho mamben kalai ontuson inda bisa ho menunaion giot mi anggo inda dong campur tangan ni Allah. Anggo sungani sendia khawatir peho Allah jua do paturialai. Allah jua membain sangat sendia giot mi tualai. Allah do namalen rasuki nialai. Pala mati utong kinai isi memalin panganun nialai. Mangolu peho ngana terlen ko panganun nialai. Aso Allah Ta'ala do mangaleni marwai tong kinai rasukini alai mangolu peho ngana terlen ko rasukini alai. Jadi was-wason ipadalan-dalan setan sajo subahat arsakmu di hak kehidupanon suotik waktumu maribadah sulang konsentrasi homa an seulang soho namar amal ibadai ibenia khawatir kebimbangan di ate-atemu adopi tuntas koni sendia menuntas konna at-taqwid ilallah ngajauda sendia mau bain pe ipala songoni pe Allah Ta'ala diusurahkan matuho sumbayang ko pahusu bisa mai minta kaji merina lewat benan tobang-tobangi marlupa-lupa baru ahabuseng mana mambain kita janggal maramal ibadah na mambain kita janggal maramal ibadah di sabulan na lewat kita kaji palaro kesulitan ro berbagai macam keadaan yang menyedihkan, roh musibah, roh berbagai macam ujian, roh berbagai macam kesusahan di dalam hidupmu. Kan biasa deh tilema. Roh musibah, biasa kan?
menghadapi wasabar. Wasabar. Ado kesempurnaan soidokon na sobar. Mendokon na namuanon. Sendiri na idokon sobar. Wa tamamus sabari, kesempurnaan ni sabari, al-inqita, cepat memutus. Imayai. Anggo dangol na nga milay. Arana iholong na magoon. Anggo sedih na nga milay. Harana icintai ho na magoon. Tai susempurna kesabaran mi al-inqita. Ada al-inqita, cepat putuskon. Namun Allah ia puna selesai. Terakhir war-ridha inda nuzulil qada. Adong buseng na mambain kita bimbang di dalam beribadah. Ahame nasib nihita tokinai ahana terjadi tuita. Maka mengadopi na terjadi untuk umai sunyaman komar amal ibadah baik ia kebahagiaan radu manumbodo ben sonang na sumbayangi pe ra indah nyaman. So baru mendapot dia na sonang ini ya di pagasan sumbayangi pe na dapot dia nang kinando na sonang nirwania nda tagina sumbayangi tagina manarimo nang kinan. Maka palaro berbagai macam ujian, cobaan, warridha inda nuzulil qada. Ridho palamat terjadi. Palamat turun kodoi, ridho ita. Ridho. Masalah rasoki ridho. Imasyidokon nabinta man radiya minallahi bil qalil minar rizqi radiyallahu ta'ala minhu bil qalil minal amal. Isena surah mangupat turasokinia bopeotik. Allah pun ridho dan tidak mengupatmu walaupun ibadahmu sedikit. Pala ridho hotu nailen ni Tuhani jobo peotik. Mana otik ijo? Otik sehat. Berarti bahat penyakit. Ulang epeng saja anggap na yun nautikon. Nautikan sehatmu, nabahatan penyakitmu. Ridho doho. Ridho. Bo pengasa dia amalmu, Allah ridho kepadamu. Pokoknya kunci na surido Allah tuho. Ridho hotunai bennia. Salo seme. Isi ala nasusajia ibadahna. Taina ridhoania na tenangania mengadopi nailen ni Tuhanon. Tuhan pun ridho kepadanya dengan amalnya yang sedikit. Kamu nautik-utikan amalmu. Indah tahan-tahan na mengaji. Hadoma mengobankon amal na sotiki. Ulang ko say pangupat tunay ben ni Tuhan. Karena na bahatan dinun na sucocok ilalahojo. Bahat na mambain ko sedih. Bambat na mambain ko marsak. Sehingga ben parmarsak na ho. Nga saja ibadahmu. Taibope nga saja ibadahmu uma. Asalkan ridho ho tunay ben ni Tuhan. Au perido do tu. Bope nga dong ibadahmu. Nga saja ho ibadahmu tuau. Tai ho naridoan tuau. Indah unjung ko mangupat tuau. Wahai hambaku, indah upat amalmi. Bope 60 tahun ko saon mayadongan sa plastik doser-doser. 60 tahun ko namar ibadahi sa plastik doser-doser maya ibadahmu. Dajat sagonya apalagi sa lumbung. Tai cukup majawon ni Allah Ta'ala. Harana selama mangoluho sudah naubayni ridho tu naubayin. Aku terimalah kau dengan ridhoku karena kau terima aku dengan ridhomu. Jadi umaina kuatan komar ibadah tina pangupatan. Nakuatan mar ibadah tina pangupatan. Mau dan busengnya bubai mudanmu. Banlas niarimu. Oh kan?
Mama go bisengnya. Sungun dia may bahay ni. Tuhan do naman bayan na mago. Imasidokon Nabi mangulaki kajimui udah la tagodok walakal jannah. Namomondo na masuk sa rugoy. Sungun dia la tagodok walakal jannah. Ulang ko mangamok sundia pe tu sarugo. Isa na porwala tu sarugo la tagodok. Ulang adong kesal di ati-atimu. Walakal jannah. Tutup naron gulay ning nanguday tuanggi. Olo maanya mulak ko mangaji masar-sar ikan laut ibenuting. Piyama di ruamu Roma kaji nangkinan Allah astagfirullah ma yuji Allah ta'ala autu kaji la tagodok walakal jannah ulang mangamuk bagimu sorga astagfirullah radai ndaw boto ndaw boto awket kiyaw mangaji ni ngumai daik sude daik abiti Rana namumuan udan ompot-ompot Allah ma pala mulak ko marwirit yasin botuamu madumur abid Allah tolu irian buseng dabo napura-pura do manang kinabiti Roma tu ati-atimu oh mayuji Allah ta'ala ul-audot kajingki la tagodaf walakal jannah arana pala mangamuk ko katerkendalion ko be papanganmu Roma kebencian tegang masarap otot petegang sego mapereran darah mungkap masam lambung Roma penyakit mela ketenangan walakal jannah Roma walakal jannah masuk sarugo sunina ibn nialak tuhona ibn nialak nasupade tuho ulang ko mangamuk ancit ilalahu pamben nialaki apus indoramu astagfirullah walakal jannah bagimu adalah sorga mengendalikan diri radai pangamuk ko iben anakmu iben borumu parmenmu jirenmu keadaanmu olokan Allah walakal jannah jadi iman ita kaji dari na lewat pada madung umai ma'aman masalah rizki surahkan tu Allah napaduana sudah kebimbanganku dihanguluan kon baik tu diringku tu anakku tu ekonomingku tu penyakitku tu keadaanku tu sudah nangkan menimpa au mau surahkan tu Allah rope ujiani aku bersabar mahapun na terjadi madung utarimo aku ridho aturan na tenang me ati-ati tap muloi mamar amal ibadah rame te rame asok mamela namang halangin ay fa awal khazafi qad hadhil aqabati on masambungna biiznillah dengan izin Allah melewatilah ia tahapan-tahapan nangkinan dengan izin Allah wa husni ta'yidihi dan sebaik-baik memohon pertolongan Allah falamma paragha min qat'iha masalah senangkin ati-ati ni bamai kelola ati-ation ada namar ibadahi ati-ati dia mangobani indah sibuk mi indah sehat mi ado ma ati-ati dia namanggorak koni madung tarkelola wai ati-ation matenang masalah rasoki tenang kesulitan mai surahkan tu Allah wa ada ila qasdil ibadah maka mulailah dia beribadah mulai mamalim matenang manamar amal ibadah ibo mamela duri-duri nai mamela namang alang-alangi nai nazara fa idza an-nafsu fatiratun dha'ifatun kasla robuseng ma ujian na berikutna buseng me nafsu masifat ni nafsui patiratun momoloja betul doa na khusuk maho na getto maksumbayangi ngape sa pigan tarik saima ni usen anggola sket mangaji a'udzu billahi minasyaitonir rajim mulai alif lam mim sampai sulun summun bukumun umyun fahum sadaqallahul azim padahal nangkin na menghalangi na pertama mahrum mamela
waktu mangkarejo onnai dompak sumangkarejo onnai mai kandas konko lama mulai buseng ma berjalan waktu mardalan kau ma ro buseng mana menghalangi ho naborat madana mar ibadah on. Maka nak minta tolong kepada Allah. Sifat nafsui mudah melemah, mudah talu, momo saima, napadua nak kasla malosok. Di awal nai ringgas, tapi malosok mapalaluna. Baru baca ia Al-Quran ini satu ngamain yang katia ma Quran nai. Biga lambar nai ruai susah jusnya. Padahal nadung tolu lambar dupe baca iya kan onom nai domai tai manapsui melemah melemah semangat melemah semangat lemah faiza an-nafsu patiratun melemah do'ipatun tidak kuat indah kuat nafsu buseng doma ibagasan ni diri ni babuseng doma laonon maksudnya kaji na jolo na boratan mga laon musuh na adong di bagas niba lo kan maksudnya bayan na jolo perbandingan nai inda taronjap kon nang udai epengi ibagasi harana panangko na udai ijiren tong isonjap kon ko 24 jam udai ibagas anggo panangko biasa tena 5 menit me permainan ni udah 24 jam ima nafsui 24 jam nafsui dirimu udah wah ya mengendalio indah tertutup indah terbendung kasla malas ima sifat ni nafsui malosok hadope mudah puas momo saima indah racomok tu ibadah tu harto do nasu unjung puas Tianggo tu ibadah saima cukup mai dalam mengaji makdung sumbayang asaron be mengaji mau nang kinariani betul do na udoko ni mengaji mau nang kinariani dalam mengaji makdung isya tenangkin mau pasiap magajing kudung magrib unjung lang siap kaji ima sifat ni nafsui momo cukup saima momo puas momo merasa pas cukup saimai Allah apalagi ida ya buseng dongan-dongan niai udah bos sabor ngin 100 mai salawat kuang kang tap iligin ya buseng ya 1000 op iginjang dopeau sehingga melas semangatnya untuk menambah harana malobi ilalaya yang standar niala latan satu ndara semangat ndara ringgas ndara rajin wala tambaitu li khair inda dong gairah berbuat baik padahal rasokinya ma aman melalaya so aman ulang karejo mak be 2 juta sabulan aman mai siap do sahotam sapoken aduh susahmu so melemah jodoh wang gandung marepeng ko ngamar karejo hobe makuat sumbayangmu berarti lawanmu dirimu doma anggora soki indah be indah dong bimbangmu dirasoki doma dirimu buseng doma pataluonmu marti doma nulo konon ibadah wala tamba'idu li khair kama yahik wa yanbaghi semestina angkon kuat doa beribadah wa innama mailuha abadan ila ghaflatin nafsun selama-lamana namomuan lale lupayana tobang lupayana adong kesempatan lupaya rado marakhir kesehatani lupaya ajaliro ompot-ompot lupaya godang-godangna hebatna bahatna perjuangan ini disodun butuh modal banyak modal banyak wada'atin
berleha-leha, warohatin istirahat tenang-tenang, bal ila syarrin wa pudul, bahkan menombo jatuh tuna supade dohot berlebih-lebih yang merusak kita. Maka harani ima ben payahna pahtaju ma'aha hauna ila saikin yasukuha, harani losokna, harani payahna namar ibadahi, padahal na adong do epengmu ngadong marsakmu, sehat doho ngadong ujian, nyaman koy bagasmi, anakmu sude marsonang nirwa marjop nirwa tuho, panyakitmu ngadong karejo ni anakmi sude madung adong ngadong be marsakmu be, tay indah gugumar ibadah, hadu pilangan. Oh, melemah nafsu buseng. Jadi butuh buseng maya kekuatan. Mana mendorong ia butuh lah dia saikin dia sukuha, nafsui angkon idorong buseng ma. Allah sulang landang ko mulak, karena mulak do angkon idorong buseng ma ilal khairi wat ta'ah, tu kebaikan dan ketaatan sulang laleh di waktu nasotikon, dan untuk membentengi kejahatan kemaksiatan, wa yabtaruha anhu, adong maitabain benteng na buseng ma membentengi rasa malason biar dong ma sundia masulang losok ko boy dong ada nangkin ngarong be masalah rasokimu be tenelik malosok doho, anakmu pena sukses ma nasulik kuat doho mar ibadah ngadong marsakmu, bagasmu pena adong do olo hadu pe marsakmu suatik na ibadahmu ning roa na paturi akhirat do ma hadu maurang nalang nafsuan melemah, rupana nafsui pe angkon nai pakuat buseng dope ahamai wa huwar roja wal khawf, dialah harap dan rasa takut. Rupana sulang losok angkon na ibain do baga-bagana, ilehen gajina, ilehen penyemangat, dagana kipe palai bagas mangaji pala khotom Quran ko bulan Ramadan itabusan lalu sepedai adai roja amana losok mengaji dan nangkon ko mengaji te ulang pangido sepeda yari rayoon mar sepeda dongan musude ongadong sepedana ulang ko tangis ulang goyak roamu te anggo khotom ko sadari marpoken bante ita alap sepedai inda na tanggung beda-beda inde serumar mayam aso arana sepeda imana idokon roja ada harapan, adong na tujuan, adong yang membahagiakan, lojado namang karejoon nai, tapi harani adong tujuan, maka mela malosok nai, ima karejo niya kondot umak kon pala karejo, pasikola dagana, bope loja na marun peke, aso roja berharap pala ari rabuon, pala songon audai di tobing, adong na di padang laru, adong na di gunung baringin, su adong obanon ari rabuon. Olo kan on biasa cerita kajion, ima roja adong penggairah, inda mampan ilehen sepeda, epeng pe inda mampan ke matukhau. Pala ipati daun epeng indah mampan ado mai ipati daun indalu imakhau sapu olo kan ngagit ya epeng mai torangkon tentang sarugo nga mampan itu rangkon matentang narako na mambiar-biari ibaen na manyonangkon nga mampan ibaen mana mambiar-biari. Jadi na perluan penggairahon na mengelalosokon igairah kon buseng ma ang udah bona paya anau mangaji borngin imaswidokon na binta kajinta na biaso baca tabarok susalamat koy kubur losok do te payda sompit ni kuburi margairahia taruna sa dua umiantong dongan bisi inda ba dongan ubaca donia ima rojai ima penggairahi baca setiap borngin akhir dari surah Al-Baqarah, setiap borngin indah tola lupa akhir ini surah Al-Baqarah. Ada nedokon nabinta dari Ibni Mas'ud ima targipida ima namanya nangkoni
suruh harapi sutagi namang karejoon ne bianing nabinta an Abi Mas'udin al-Badariyin radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala man qara'a bil ayataini min akhir suratil baqarah fi lailatin kapatah isi sialakna tutup membaca dua surah daripada akhir surah Al-Baqarah setiap borngin mulai amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbih sampai wa'fu anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Kapata adu artini kapata menurut Imam An-Nawawi kapatahu min qiyamil lail, diberi kecukupan daripada qiyamul lail. 2 rakaat pebengko qiyamul laili madung icukupi idukung akhir surah Al-Baqarah. Ngasih binoto tinggal qiyamul lailmu seolah-olah iman membayan ibadah qiyamul lailmu. Ilu pound depe. Betul dah. Ulang tinggal kon bebe. Setiap borgin akhir surah Al-Baqarah ada buah mangdum isa dia baca ima tidak dapat kamu deh. Ya malkon kamu mayuma. Asa ya malkon ko mau dokon nangkin gajina. Bahkan wakila kapatahu ma yakunu minal afati fi lailatihi ipadau sian kebinasaan bahkan indai ben Allah taala disiap penyakit pada setiap borngin ibaca ia akhir surah Al-Baqarah perdorwamu terus sehat ipadau Tuhan sian penyakit asoporwamu sehat sulek bisa homar ibadah sulek parpatureho anak minut paum pumi sulek bisa umai mengaji hama panangkalna sulek sehat tahu ulang lupa mulai ngunaron borngin baca amanar rasulu setiap borngin sampai wa'fu anna waghfir lana jukko dia maksum bayang mi baca kapata cukup mai menjadi qiyamul lail ngabinoto hari ini mintup lampu porudan hama ibadah qiyamul lailmu mencukupi napi tujomi amanar rasul bima unzila ilaihi min rabbih ipoliaro Tuhan masyania setan pala ibaca honaron di bagasmi akhir dari surah Al-Baqarah tolu borngin indai masuki setan bagasmi jaminan ninabi doi di dalam riwayat Imam At-Tirmizi, Imam An-Nasai, Ibnu Hibban, Al-Hakim wa qala sahih ala syarti Muslim. Ada di dokon nabinta bianing nabinta sallallahu alaihi wasallam innallaha kataba kitaban qabla ay yakhluqas samawati wal ard bi alfi am. Dompak suciptaon bumi dan langit 2000 tahun dompak suciptaon bumi dan langit mai tulis masada kitab oleh Allah Subhanahu wa taala dan termasuk di dalam kitab nai tulis ni Allah 2000 tahun sebelum diciptakan langit dan bumi di bagasan nai akhir daripada surah Al-Baqarah la tuqra'ani fi darin thalatha layalin fayaqrabaha syaitanun toluari ibaca ho sanodi ibaca ho ma toluari tidak bisa setan menghampiri rumahmu ibaca ho menon aso sulang roh setan toluari ima targipi ima roja ima harapi membangkitkan semangat niba di nama loso di dunia apalagi di akhirat masuk adong amalon adong target dunia amat target pil dunia ajilan wa ajilan ibadah tai dua lentuhan joy ajilan wa ajilan hikmah di akhirat hikmah di dunia indah nasio palamar ibadah koi dunia ni balas ni Tuhan de imi entong setandarna balasan dunia kani mayai ulang perwa muntong balasan akhirati ibain di dunia indah pasi
Olo akhirati di akhiratan standar balasan naik di dunia. Pada membaca Quran ko tenang hati-hatimu imai duniaon, di akhiratan menjadi nur joisi. Akhir dari surah Al-Baqarah imasidokon Nabi innallaha khatama surat Al-Baqarah bi ayatain, dua Allah menutup dua surah di akhir surah Al-Baqarah. A'tani umamin kanzihi alladhi tahtal aras, yang Allah ambil di lehen Tuhan ngunturuni arasi. Maka idokon Nabi ta'allamuhunna wa 'allimuhunna, persajariamu apil kamu ajarkan kamu tu isa nisaakum tu istrimuyu, tu anak-anakmuyu, tu keluargamuyu. Idokon nabinta dalam riwayat Imam Hakim, ulang lupa amuning nabinta sahabatku, dokoni tu ada borumu dot tu anakmu, tu cucumu, jiranmu, tetanggamu, anso yamalkon kalai. Akhir daripada surah Al-Baqarah. Sudena hadiron umak kondot ayah kon, ulangi tinggal kon be. Satiop borngin dung i sape jadi. Palebain ayat ni ba nenek sumbayang mo ngade. Teges terpada. Au dah bongana baca bening ompungi. So mau bain manangkin ayatku waktu solat. Cukup mai, cukup. Arana pantajul nauda membaca Quran na terbaik di dalam solat. Indah dong na terbaik membaca Quran kecuali di dalam solat. I masuk ginjang-ginjang bain ayatmu di bagasan sumbayang anggo bisa waktu sado-sado mai bain ayat na Yasin. Ijia honaron ngok isi ruku. Arana anggo jarang-jarang radung menombong oyong. Kalau tu na jong-jongi saya wa maliyala goyang ma Allahu Akbar. Bo ini tong ini terbaik membaca Quran di dalam solat. Amanar Rasul. Palai tentong nomor tahtimin ang udah kita bayan mulillahi ma fis samawati wa ma fil ardh. Au dengan naimun ido baca sendiri ma au guru ini nang udai nang lillahi do madung terpada mai martamba do pe Quran nai ajarkan tu keluargamu. Jadi imanangkin madung aman ate-ate keadaan ni ba madung aman get beribadah mulai mamar ibadah waktu maribadahi roma losok saima get gulung ma bele-bele mangaji roma nafsui teh manis do garidot ipangan roti romayon boningia saima nia me benu udai ma teh manis mangan mau olo gulung do mangari tua surion jolo ya rutan sibukon sadaqallah. Jadi untuk menghilangkan ini mengalauni ar-raja wal khauf ada roja angkon adong do daya dorong niat-niat niba sendia sutar dorong angkon idaho guna nai karejo oni. Masya Allah Ta'ala maha luas rahmatnya. Isi namanya puulunya nak yatim songonon pahalona. Isi namar sadokah tu anak yatim mengarawat anak yatim songonon pahalona. Alakna adil tu majelis ilmu selama juguk kia songonon nadapotia palai baca iyaon songonon subhanallah wa bihamdi ibaca iya songonon ibaca iya surah Al-Baqarah songonon. Isi alak nake umroh songonon nake haji songonon namar kurban on di sia marsadoka ya tujirin niya on di sia ijengu iya alak na urang sehat saon bagian niya inda melayangun amak sumbayang niya sampai duha on bagian niya olo kan ada sudah ansora nafsui harana nafsuon seperti binatang liar seperti binatang angkon ididik indarai dabo mangidomo bodati langsung pintar 40 cambuk pitu bolas noli ibonom anggo rek nabi aso may siyai anggo cambuk marcio marcio Yaman baya tu tobatan
Isuruh ni panaik nijur semeter nijur cak icambukia manaik palan-palan putar indah pe mengerti bahasa putar. Pupul pembuat ia indah pe malo marbulan-bulan mengalatihna dung sanari pintar doi dahoma bisuk do bisuk aso bisuk ilati so ni manapsui anggo ngai latih ko sumbayang duha ngarai anggo ngai latih ko ngot ngarai anggo indai latih ko membaca Quran ngarai butuh latihan demi latihan seni medaganaki imasui latih daganaki di sekolahan sumbayang duha marjamaah padahal nganai sunatkan sumbayang duha marjamaah tapi li ta'lim untuk mengajarinya ilatih alamak tena maligin jom doa wa huwa roja dia dah yang disebut dengan roja ada roja berharap adong harapan wal khauf par roja bi azimi thawabillah rojai godangna balosan nasian Tuhan arana Allah pasti mengalin balosan jo igaji ia membain ko solat ia membain ko amal ibadah tia buseng manggajina nolong marwani Tuhan dai jadi sendia do marwai surah au mar ibadah ning wai adong doahna waktu purbana jolo mengaji ita utorangkon Allahumma waffiqna li ta'atika watmim taqasirona wa taqabbal minna isna mga malamal konon maka Allah mengalehen kekuatan di sia untuk beramal ibadah iulakan dope Allahumma waffiqna li ta'atika Allahumma waffiqna li ta'atika ya Allah len jauh taufik kekuatan taat Tuhan watmim taqasirona tutupi kekurangan nami wa taqabbal minna oni tarimu ami isna mengamal kunna tuluan idokon Imam Al-Ghazali maka dia akan digairahkan Allah lah amal ibadahnya di dalam kitab Minhajul Abidin fotokopi bahat pusing mau fotokopi non betul jadi tak fotokopi na udah ngamong naron mau tulis naron mah jadi Allahumma ngabino tolong nama nulis nabi sekali naik Allahumma waffiqna li ta'atika watmim taqasirona wa taqabbal minna baca-baca habis solat maka Allah akan mengalihin kekuatan jauma sinaraan dohot kemampuan beribadah kepada Allah adana subisa ho angkon ya doi parroja'u fi azimi tawabillahi subhanah wa husni ma wa'ada dan husni ma wa'ada kebaikan ahani janjiun ni Tuhan min anwa'il karamah daripada berbagai macam karamah ada karamah kelebihan karamah hiuma indah angkon nabi sa terbang ampuriki penatarubang saja di ari-arion subisa au menyelam tu lauti gulaini ilauti tinggal ahado karomahi kemuliaan na dilenni Allah keridoan na dilenni Allah maka dia dipilih oleh Allah menjadi kekasihnya maka pada kekasih ini Allah bahagia tenang jadi kelebihan ni ibadahi apabila membuat kau tenang tandona na martarimu amal ibadah mi mur ikarejoon koma mur masitutu ho manambana i na martarimu mai pala adong mar ibadah ko martamba inda muruncur adong tong muruncur ada tandona na martarimu amal ibadah mi
semakin lama semakin kau tambah dan semakin kau lakukan, itando na menamartarimo ima keromahi kemuliaan neben ni Tuhan ijo, ilehenia ketenangan, kebahagiaan, ilehenia rasokina murah. Allah, au dongan namar ibadah saja daw na leksoni daw lala sompit na manguluon. Inda dabo rasoki pengi na mambain sonangi ate-ate do ipasonang Tuhan na perlui. Betul daw ma. Ate-ate do perlu sonang. Maka Muhammadina kayo ani tidongan ngado godang bagas nabi kayo ni nabi sairo saike pala kayo mo sairo say isimpan mabeda na hodot Muhammadi betul do anggo Muhammadi sairo saike inda bin nasulo ngepeng ni Muhammadi martagoni marbagi saperlima mandapot na binta hartagoni mahida tai unjung sakali na binta habis solat subuh udah biasa nantong habis subuh lekjuk do penabi marsila-sila ite astagfirullah la ilaha illallah 10 noli Allahumma ajirni minan nar onom noli olawa Allahumma antas salam Allahumma a'inni ala zikrika subhanallah alhamdulillah dan zikir-zikir lain amanar rasul ayatul kursi Allah kan salam jongjong na binta lewat tu bagas heran sahabat aduh namo nganing nasa dalak tidak mengerti udah dongan hebat ini ya aduh namo nganing nasa dalak si ipsoni sahabat iboto habis ngasalo se manyogot nai saro-saro jita itu pot kon sahabati na binta ya Rasulullah sunang kinter buru-buru aduh namo ngah ya Rasulullah ompot kami ida ngape dia na tujia assalamualaikum jongjong terus bianing na binta dung salo se sumbayang taringo tahu adong alak na mangalen hadiah jauh pitu dirham lek ipan tempat tidur ki jadi get membuat naget man sadokah kon au mabiarau nalon bele-bele marzikir-zikir au adong sahabat kinatul bakkaleon na sumangan mau len tualak na suada mau bagi-bagi na pitu dirhami hidup isu tenangau ning nabi imasuna kayuan nabi kayo niya ramang alehen panangudai kayomu simpan terus bahan. Jadi ulang yang kan kamu na miskin Muhammadi tapi aso inda mangan bagi nabi litawadu aso min khisalil muttaqi adong isia tai ilehania tuala bo pengadong tusia ipasipia olo kan anggo nangudai ngadong jo orko nabi sipia nda curhat nabi tu ise tu manusia tu Allah nah kayo Muhammadi sada ari di kota Madinah adong nabuta kan may caritoon guruntai adong nabuta tabusi nabi roti isulangi iya nabutawan mangamuk do penabutai nakasar mentong roti na iben ko cair do dabo encer ning iya mailen tu sia mangamuk buseng do peya dai nabi jadi ning nabi iben nabi tu babanai alus itolonia salo sedung ilen nabi tu papangan niya mangkuling buseng manabu taon bonggal kubegay Madinahon adong sadabayo narotuson alak naro mandokon mardakwah iya ning ya nabi saudokon jobayo ulang cubo-cubo ikutia ulang ko terpengaruh tu dakwah niya pargabus dey bayoy lagi alak naro doy asro ikaco iya Madinahon ulang kumarta ulang tarimo sip nabinta kaya coba mapalaho songoni idokon bayo kumarta tarimo ka sido mau pamangan ko ning injoget keju nabi masya Allah injoget keju nabi may caci iya ihino iya injoget keju nabi ilenia panganon jadi nabi memberi di nabi magari dia lebih mementingkan orang lain tak tu papangani terima kasih berlalulah masa dan waktu meninggal nabinta sebelum meninggal marwasiat nabinta Abu Bakar ngabinoto jumolo au ligin bayo nabutan na sodunan len panganon na satiup manyogot te ada nabi asu di Indonesia jadi maya Rasulullah meninggal nabinta ingon Abu Bakar wasiaton kaya
ilahnya tu papangan nai borupana indah selembut nabi pambennya Abu Bakar nga mengartian tong mainna tolo ira-ira roti pisangon igota piasa tong Arab tu papangan nai sudah nga suni ibain ko mabiya so nga na suni ibain ko sendia lang ibain nabi asoy ilalaya doi ibainya tu papangan ku cilip ko niya tuaiki sumalalaw-lala sumomo panganon ku do suni ibain ko sa kalion ngau botontong da bo namang guntion doaw maya nabi asoy madung maninggal isilang na maninggali do sebenar na lang na mga leen panganon na manyuwa ko na pabuto ngawit yok manyokon isulo lang abayonay mada Muhammadi taksong buti kaget Muhammadi day olo na Muhammadi na dengan kala na namuliyo perwana ya Allah niya naucaci sa joro boto ya sa tiopari ya sa jo manau hinoi te ya sa jo manapabuto ngawi Muhammad day olo ya Allah tangis boto bayoy haran kebaikan ni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anggo gari pada sekalian maining mo maima Nabi terus menerus ilahnya Muhammad muli la tagodop walakal jannah ra mangalehan tolak namang hino ilahin Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Nabi ina kayo doya tay kayo niya mangalehan palaita kayon ta menyimpan ito Siti Suharni ibarasan ni udon na sego adong dope ilamari adong dope di torunion marlugut-lugut palang binoto marwa makti udah naun dia doon upalugut-lugut niya jadi nga mo ngay tegiman bedaon do antara ita dengan Rasulullah jadi makaromahi makaromahi pala maribadah ko nailen ni Tuhan majo karomah makaromahi kepuasan ligin ang gwenda sumbayangi sa ho busaba saya suri asuro lang nga terpodo mo magit mo lom da bola lating ape sumbayang ako indara sinop te pa jong na ama na borat marosok do pigit marudu ipapodom pengarang boto dabe jong mau maumpoti keta ning burunay Allah nya keta mau masuk copatnya yo banyak tu kamar mandian marudu saloy sa sumbayang baru tenang biar dilalaw mak dung sumbayang baru sonang git modom do pelalaw mak indabe nya baru tenang na sonang mentong dung sumbayang datile betul do mak sonang do lalahodong ibaca hoyasini sonang do lalahodong mangaji sonang do ilalahodong salo sa wiritmo sonang do lalahodong duha imakaromahi kasonangan ilentuhan jo kepuasan sonang naget mangkarejo onnay iya de sonangan ilalahoget mangan sangget sumbayang get sumbayang do dia ada sonangan roa mudung mangan sangadung sumbayang sumbayang baname berarti menghadapi sholat dia sonangan giot roamu get sumbayang sangat get mangan sumbayang di dalam sholati ada kepuasan melebihi kepuasan makan diisi deh di alak nai buka ni Allah nur ni ati-ati nai imasutahan ulama-ulama tai na jolo nangkon mangan nangkon sesajia mangan asalkan dia sholat beribadah tenang ilalaya imakaromahi utama sudah kebaikan imakaromah deh wa tazakkuru dzalika saikun yasukuha angkon ita adopi buseng maon angkon ita adopi buseng maon angkon ita buat membentengina angkon ita bangkitkan buseng madot to'at mak biar buseng kita tusiksoni Allah na sangat pedi nangkan isiksoia na tontang dontong siksoi pala madabu alakingun titian sirotol mustaqim pala ngasilo pau 40 tahun sudah pak tu pantar ni narakoy 40 tahun sudah bam na soon tarutu taknya terus na 40 tahun mogak di bagasan ni api natahan ko mai Allah natahan koy imasiksoy sujaul akro 70 tahun inda mela bisa naik sakali mandoit dialak na susumbayangi datahan ko maiduk dak ibagasan kuburi
Duri do icabut mun sibuk mo mamangangguk ko tarsuga ho itarik mun palakpak mo mamangamang manginang ko apalagi maruhi itarik mun sibuk mo imasudokon Nabi Idris alaihi salam dung maninggalia marcarito iya ada nantong na mateon na marcarito na unjung mate do on sudah marcarito mate na sunjung don mate na ancitan na mate asiboto mat ninggurui au pena ninggurui do ningku Isna marcarito Nabi Idris na unjung mate icabut ruh niya oleh malaikat Israel. Hei Israel na sudong majodongan perasaan mengalalo anjit madongan pambahenmu wahai Idris mulai mun Nabi Adam sampai tuho au sajo mana mencabut nyawai tai indah unjung yu cabut nyawani alak salembut nau cabut itu indah unjung saborgoni muko saborgongku tuho indah unjung sakasih sayangku mencabut ruh ni alak sakasih sayangku tuho do pena palarana tuho do pena asokna bialang ailalao Israel sugarina ambengi ikulitan ngolu-ngolu mangolu yai boba marlipat-lipat do peancitna mangado pisakarotul mauti inda ado pani tay angkon na yadopimu indaw ma tarimoon iti angkon na itarimoonmu inda lahanan nibdi sibuk mo mangado piancitnay tay angkon rotuho inda natanggung angkon itarimo adopi ma andigan rotuho wallahu aklam uma sajari incogot nai sataon nai wal khauf mabiar ko rotuho siksoi di bagasan kubur ibus-bus dot api narakoi mambus-bus alame dong ana laluhobe namantak mo mar alame ngataan ko lambung api alame dope inda penarakoi inda nataan ko sude angkon ke pala utasian tertulambung ni amantaan Syekh Abdul Patahan palay sintang aganan mo angkon natusi nataan ko siksoi na sok lemah na dirimu bahat na dosamu karas na sikso ni Tuhani lemah na dirimu mangoban sikso itu bagasan ni dirinta na'udzubillah angkon ita pikir kon yuma wal khawfi min alimi iqabillahi azza wa jalla wa su'ubatin ma aw'ada min anwa'il uqubah wal ihanah may sadion ni Tuhan tu sikso adong nagombong boltok na di akhirat adong na di gancu adong na di podang adong na di balut ni ulo adong na wallahu a'lam na'udzubillah mendoa kita tu Allah Ta'ala wa qina azaban ulang maksiat samampunta tu Allah Subhanahu wa Ta'ala wal ihanah zajirun yazjuruha anil maksiyah jannibuha yabtaruha sukuat ko maribadah angkon idaho balosannay imasuroho mangaji ade suruh mangaji membangkitkon semangat memulak rado nambo manombo mo ngado saru-saru jita lonong kon kan namar lonongan don paladung ro mangaji cas mulak na susumbayang duha nang kin insyaallah sumbayang duha naron aso macas mulak ngai buat ko aso inda maksiat ko be harana mabiar ko tu sikso ni Allah Ta'ala ulang ada palapi Tuhan inda mampu ngatar tarimo ho sikso nai dan kan lalui aso lemah na dirimu iman tong menek na porkisi igimbal kon tu siya tiang PLN launan niya de lama imasu adong di tauhid ta'alluq inda ta'alluq ni adong ta'alluq pala kaji tauhid kita tong kinnai ada ta'alluq tugas pandokon dia gurun tak tugas ataupun lahanan tajom do piso silet tajom targotap kon tu batang ni pining so tu tajom ulang do kon piso siletina su tajom so ngalalu ya batang ni rambir inda lahanan natusi ulang do kon nasu tajom kuasa do Allah Ta'ala bisa dia membina anaknya awas salah jawab
Saya guna ron. Ulang jawab anggunda dapat kok. Bisa dua Allah Ta'ala membina anaknya. Ulang salah jawab dah. Bisa nih munaron mungkin deh, nggak mungkin, mustahil. Tidak bisa nih munaron. Berarti dong lemah ni Tuhan ni. Nah, iman di tauhid betong kinai ita pupu. Insyaallah pokenat masuk buseng meta tu tauhid. Jadi orang tuangku yang dimuliakan Allah, maka harani madung roba wa'is. Ma muloi maramal ibadah. Ma sonang ruania namar ibadah iboto. Masalah rasokinan kin di awal ma'aman. Madung. Bimbang-bimbang niya tu anak masa depan niya madung sorahko niya tu Allah. Sudah ujian-ujian ni masobari ate. Apa na terjadi tu siap mari doya tu mar amal ibadah mayada. Dung mar amal ibadah ya romanakin malosok ipinda losok be. Asok may daya akhirati, may daya balosan nai. Madung nikmat, ma lolot mar ibadah botoda songon nangudaon. Mama sakali juk 2 jom. Kali mengaji sekali sapoken khotom. Betul doh. Muarin bas merzikir. Duhana 8 rakaat, tahajud na 20. Sedekah na bahat-bahat. Asraya harana mama nembak hati-hati ni awang kudo sudeon akhirati do madiau. Betul doh mak. Aman me indah pe. Buseng do pelangar begunion. Adong buseng do pe. Ahama faizan anna utabdu li adil ibadatil azimatil lati ihtamala fi kull dzalik apatin azimatanin robuseng mana manggurgarna padahal makuat kumar ibadah buseng mana manggurgarnai wa huma ar-riya wal ujub robuseng madriya ala muloi ma irasai ho malim muloi ma ilal ho marbeda hodo tahu muloi ma ilal ho ahebat roma irasayu ma iria haderia melihat dirinya lebih dari orang lain roma magodang palaida ala roma masombong kor marwania ibotoala kiana malim imasu carito onko na porma dabor ngini ang kang sadari udani olo dongan jam 5 aw ngasih nyang ku udai malum de na porani sabor ngin malum aka malum ahati malum makat olo aw dongan bahang aw tunga di mai lewat ting menyampak do maang ini olo malum makat deh kan ai menyampak bahang. Jadi pala hebat ko jamo patong na sumbayang maho jam tonga 5 na terus menerus dope ai mada ma merasa ilalahu bahat ibadahmu alhamdulillah sanari tujuan mamagarna doma mampagarina an seulang adong be na manangkona dot na mambuatna ulang carito onbe na por mada angkang sadari to udani malum minggui malum ahati olo dongan jam 5 medabo auntong tongo petang ginangot mawina sumbayang mawina ulang dabo carito oni be ola abis na ron ola anggo jabatan tongan 5 biaso na mawitir mau 11 rakaati ulang be ko manumbo na mamuan bingkas ibu seng mabotoro Maria Roma ujub ame ujub merasa bangga kepada orang lain sendia do sulang ro bangga udah itu udai pandanglah bahwa apapun ibadahmu dan kebaikanmu itu taufik daripada Allah namun al ima pangandangna pala marbayan marjegang ko andang do sulang bahat membuatna ado andang ni ibadahi wa huwa minallah dia itu dari Allah nggak bisa ruku sujud kecuali kekuatan nai ben ni Tuhan anggo soni nai miliki nada hopuna nai miliki mi Allah puna do nai len ni ajo ulang ko bangga tu nasu hopuna mengerti do mai na paduana ulang ko bangga tu ibadah mi aso belum tentu berterima na mga lamar do pe subinoto don adong do lakon na tu sarugo nga saja amal ibadahna tay nadenggan roana subinoto don napatuluna nga subinoto do pemartarimo napaduana na pertama nguntuhan napaduana nga penabinoto sa nga martarimo di sisi ni al napatuluna pala idaho madung sanari bahat amal ibadahmu ulang ko lupa dosamu na isimpan minabahatan
sulang fokus ko tu ibadah mi susenantiasa mabiar ko tu dosa mi. Parnidaan nialak do nasihat mahuang kang, alhamdulillah sehatan ang kangi ulang ko bangga aso pinasibotong mi ada penyakitmu. Fokus ko tu penyakit mi bope pujialak ko nasihat pinasiboto mo dia bo anggo caritoon jo sugari mo alang angkang marungon mo sa jobol to koning dokter lambungon mancit adong buseng dokter mandokon na khusus berlipat operasi ni auna masak jodor bo nawang do nasihat kakak ini indah bo dari bope dokon kalak ko na malim adong do maksiatmu na jahilmu ke maksiatanmu na jolo ngada bodong na malim ko sanari tidung magodangi do pedagan na kisu malim ko na unjung do bujing-bujing udah pinaunjung na udah poso-poso biasa nari may buka Tuhan ma'rifati alhamdulillah ang rumpak poso udah na jolo te manggani alak pinamanggani udah deh sumbayang penajolo narado martinggal-tinggal ima daudak ligin supokus ko memperbaiki dirimu anggo ibadah mi dabo matabungan me tak tu tabungan naik kunci ulang buka ibe ya hirat domai dosan nari penghalang naik bope malim ida amuau kalau wingot maksiat kisah langki na jolo dompak meranak mene kibate na jarang do iba sumbayang hisa ningmu Allah iba na jolo ning nanguday buseng waktu mangalahirkon na jolo pas ma di bulan Ramadan na suko do pesan nari Allah na jolo rompak bujingi bandi kan do iba marbusaen na sumarbusaen do iba na jolo na si buseng madosa nai lando peliar ni ba na jolo ningmu sudah na maksiat nai karejoon fokus ko jolo isi sulang bangga ho ipujialak betul do ma oh dah boleh ligin ko saja dah tabarok mi dot yasin mi sumalim ilalaho lupa ho maksiat mi ligin ko sangai se borngin tonga borngin jam 3 ngot ko bayan sudah maksiat mi ijolomo on mabayabu mar ya jer maksiati sampai tu gunungan astagfirullah ningmu bangkit kon sutubat kitara angkon naidamu de maksiat mi ligin buseng matitian siratal mustaqimi narakoi itoru ligin buseng mai padang hasaran maribu tahun digin buseng mah sendirian koi kuburi mangoban puaso na sui kodo magon sumbayang na sui kodo mangoban kelalaian setiap malam mangoban dosa ni mata dot dosa ni baba lain do pe gabusna dot ujubna lain do pe mangkobarina dot gabusna ima sude morap me sude ijolomo astagfirullah ingot ko do pe na malim ko ndabe aso mai saudari hoho maka alak na mengenali dirinya dengan mentafakurinya maka dia akan merasa tunduk dan rendah di hadapan Allah isema auning muma imanangkon bangga ho nabahatan dosamu na sembunyianmu nabahatan maksiatmu na tutupin Tuhan get ibadahmu na sotikido na get patida tidak unkon dosa bahat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala malin kekuatan di kita keimanan kebahagiaan sumur madonok kita tu Allah mur madonok kita tu Allah amin ya rabbal alamin. Di hari na lewat adong namadabu gonjong na sanga sere pentong ngau nga seru tandai sere ngabino to adong namadabu naron bope na saparopat ameh pala na sere pala na susere entong mangkon pangido non amun nagit jo mula ulehen di isi pala na sere do pangido jauh di taskido ma mardabuan pulpen muyu bage sude anggoi palagit jo pangido pala ngajo be izin konsonido mada olontong nasumar tutup bage manombo pulpen nai kalau kaus batmu solop martukar ulang inang marsihaan di akhirat tongkin naite jadi anggo sere do nga binoto sanga sere dei ngau botontong pokok na dong sonbo pamana wabang ning kalai obason ning ku bantu taski gorsing do wida nantong na sere on na dong do na su sere dong na sere te pala na sere bo pe na porwan ni nang udai sanga unang udai bo pe saparo patiasan nari parar den tong tile pangido nang uday nun jauh ulang komaila mangidona telah berpulang ke rahmatullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jamiah Ahmadiyah jamaah tajudon kakak isian adian dior mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menerima akan ibadahnya mengampuni akan segala dosa-dosanya. Allahumma ighfir laha warhamha wa'afiha
wa'fuan anha. Tadoahkeun jolona margoran Muhammad Arif Nasution anco cepat sehat, amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma ja'alna minat tawabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas salihin. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka 'ilman nafi'a wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbala. اللهم اجعلنا شكورا واجعلنا صبورا واجعلنا في عيننا صغيرا وفي أعين الناس كبيرا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على خير خلقه سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين. Subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.